Am-i along tourist asai hem pangramsu. Volongkom Aji Tantili Tisso arong pathu aklam along Hacha Kekan Karbi National Festival kepadopon. Non birta angton pen arjupon sinang. Nijang Karbi Anglong Hamren pen kahelo kilometer 25 sose Socheng constituency keparlo Meghalaya lapen Karbi Anglong ahoi kedai Am-i along kedo kejui kelang adim tourist asai hem ingramsu habit cheman kai tanglo. Nangli mohor ketheklong pen kopi puji habit pulo mate kejui kelang adim. Bonta lake ahoi kedai along Am-i arong angkang tourist havar rat atum kejui dam pen ning karong kachepinai adimlo. KAAC tourist EM pen labangso ahem aphan kelang abang bibedet ma? Karbi Anglong tourist EM pen ko-an ardi chepipon ma chepiponpe ma kethekdaklo. Athe tourist ahem arlo keter hong ajo bap kangram ningduk meme puta havar arat chethansai anpin. Nihang Karbi Anglong Diphu rongsopi along ke kejui kelang adim Nothengpi Arboretum sonsi penang an do lapen kaike tame pangthir-et. Bonta Nijang Karbi Anglong border kedai along ke kejui kelang adim ke penang an do puvoiphit setame Am-i along Tourist Council pen kelang pangvekrang ason mandet. Athe kangram hem kanglum thupo an mankai. Non kekhibom BJP asorkar along along me lang tovar kejui kelang adim kachingthur amo keklem ason thakthaksi adui ahoi kedo arong along prekjam kelang me adim along KAAC pen nangpamat asonte mesenji. Athe bang adet apirthe along ke ajat ason along tame anam nanghangthai park, garden, museums, tourist, waterfall, historical place lapen aso asa barpi barso an tame anam pinang. Karbi Anglong tourist EM pen ardi hum pen Am-i tourist asai hem along mesen kapamat asai keklempon pute tebok terai arat tame angtan pen kevang atum anam hang longji apotlo pusi havar arat atum chethan abang chethan. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Volongkom Aji Tantili Tisso arong pathu aklam along Hacha Kekan Karbi National Festival kepadopon. Non birta angton pen arjupon sinang. Emena jutang chepavir nangne lapen jutang henlo kethenei pusi pini Arkoi niphai 13 arni Tantili Thepi pathu aklam along Volongkom Aji Musoso KCS asonchom pen chepatirpi ponsi ningkan esek sok hem chirim chibi-et pen Hacha Kekan kapadopon. Lapen labangso Hacha Kekan alun sepo Hemari Ingjai pen Hacha Kekan alun setame lunponlo. Bangso amei along mei chepahemphu pon Longkiri Hanse ahin pensi mei chepahemphu pon pen mei chariponlo. Lapen labangso amei along alohi aman pen kachetongdun Volongkom Aji KCS President Kehai Timung lapen rong asar, sorkari gaonbura penang an kethe keding atum chetongdunsi bangso Hacha Kekan ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei lapente ladak Musoso Karbi Jutang Asong Sanchom Amei pen nangtum kerangke butung aphan nangtum ahin pen kurvangthu lapente ningkan kimi kardom lapente Hacha Kekan arui nangso kardom pipajir. Si pini Arkoi achiklo tarik 13 ningkan 2023 aningkan Hacha Kekan pini Karbi Anglong akangpi lapente Karbi pini Assam Hacha Kekan si nangtan kelang long pini bangso Hacha Kekan abangke National Festival mate khei rong pen laso ajak kekan abang ke pini chot le kedo lake. Seta pini abang ke Karbi Jutang Asong Tiri Amei pen pinkhat ateng pen bangso National Festival nelitum dak Langpher havar amei Karbi Jutang Asong Sanchom Amei, Musoso Sanchom Amei pen nelitum cherap cherap. Si lason thotsi aningkanvang sitame nelitum Langpher havar angkang along kaprek kaprek ahem mate salajong labangso ajak kekan nelitum aningkanvang sitame padopon. Athe pi apotsi laso pado nangkok ma, ilitum kedamtang pirthe kangduk longri kangduk ahut ilitum aphusar bisar ajak kekan hem pilong dochot pen seta ilitum mane ya kangduk dochot pen mane ajutang ari ajak kekan rem pon medet. Seta Karbi Jutang Asong Tiri Amei Taralangso along, so rong aje nangdolo pu pen ke ajak kekan abang arong ahavar sitame isi ajak kekan arui isi tadi kre kethom pen ta apa itu tadi kepan si ajak kekan. Tumon pen damtang jomai pilong si sepa sepa yo. Lasi ilitum non Langpher havar amei pen jasemet non longri adim padopon. Ini isi apurun lo. Eton hem jongsi kanlo pulote, batai kethom kan. Chok ke nangji. Lasi non kedo pon ke, sar non topi, Tiri Amei Karbi Jutang Asong. Jutang do, alangli hem pon pon kan thom chok ko, lapen ke sar Tonsing Terang, Bijo Hidu sar Terang, alangli hem ta, bangso kan thom chok, dai kan padopon. Lapen ke Bijo Hidu along, haladak sar Terang arong along, dak Sanchom Amei atum pen, alangtum pini ason hadak open stage along si ajak kekan padopon. Ilitum pini bangso ajak kekan, dak Kambili havar along laso padopon ke, ning arong parpiklo, athe ladak rong asar pen chenglok, dak riso basa pen chenglok, dak tang kachinghon amekar sarmar, ko pai phuru na temang khari si kan kadokave cherap cheto pen, me meset meset. Lasi nangtum pini, kerangke butung atum